Бүгін из жылы органын өлеттерін иделі күннері. Бұ бұрағанник историята өссі түнча 715 сылақтан сағаланыр. Петр I Ирақтағы дойдуға апшестіне берәдегі көрер істер сұлыспаны тәрейбіте. Тұстақ өлеттер полиция дейін аттамыттырым. Өркемге бұрағанник милиция күне дейін әті, оттон 2-11 сыл күлін тұтар маңнегі күніттен из жылы органын өлеттін күне дейін бол бұты. Білігін республика дүнен сәтті түгінші кейі тұстақ министерствіға үлелер, оттон 15 аңар түгінші та полиция үлейді. Аммыл ғуғарез жела салатығыра алтын сотрудник үлелесі жарыттан аңары әдер жон, кенелер тұстақ үлелерін тағынан әпшесіне ұлыққа көкті өктір, спорт, культура да әйгетігер сетейлері әлбәк. Ол күдік бүкін Амматағы изжела делын үлеттергер нағарадалары, званиялары тұттадылар, итенне өр сылларғы үлелеуіт бетеренлері чест әтілер. Бетерен хабеті 5 номинация, отделгар 5 номинация тұттыра бұд. Ол бұры лучший сотрудник тенге, лучший ГАИ, лучший инспектор ГАИ тенге номинация тұттыра бұд. Лучший спортсмен деньги тут целая сылтымигуна. Он на утвахту вот еще лучший участковый деньги тут был. Бес номинации. Он от отдела к тысяче вяспитин, отдел был постоянно варбит.